Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe get linformasion lor MBC. Dan laktialite, an sa vandredi 15 oktob la, port di mask li nepli obligatwar pou sertenn aktivite sportif, restoran ou pou bann aktivite agrikol. Vaksinasion inn vinn obligatwar pou bann dimoun ki travay dan stasion lapolis, ponpie, restoran, salon kwafer ek lasal maryaz. Plis detay dan sa zournal la. PRB 2021, explikasion, emision Focus spesial 8h30 aswar azordi lor MBCN, nou pou koz lor rapor PRB, bann gran mezir ki'nn anonse ek so bann miz an pratik. Ek deor dan lavil Moskou, dan Larisi, bann dimoun kapav pey zot tiket metro avek rekonesans fasial. Dezorme, ou nepli oblize met mask pou sertenn aktivite sportif, dan bann restoran ou pou bann aktivite agrikol. Se seki minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn dir azordi pandan konferans de pres National Communications Committee. Li finn osi anons enn trwaziem ka pozitif COVID-19 dan Rodrig. Sinon, sa semenn la finn anrezistre 374 ka pozitif dan Moris ek 20 dese. Bann detay avek Oulvashi Bikaribanjan. Apartir sa vandredi la, le port du masque li pa pou obligatwar pandan bann sertenn aktivite kouma bann spor individiel ou kolektif, bann aktivite notik ek bann aktivite agrikol. Idem pou bann ki frekant bann sal de spor, bann zimnaz ek restoran. Se enn anons ki finn fer par minis de la Santé et du Bien-être, Dokter Kailesh Jagutpal, lors de la conférence de presse du National Communication Committee. Se kan ou pe fer enn aktivite sportif dan enn infrastriktir sportif, dan enn gym, dan enn sal de spor, dan enn sal de yoga, la ou kapav pa obligatwarman met ou mask. Kan ou fer bann spor kouma lamars, an plin er, dan, ou kone, andeor, lor montagn, ou pe al dan bann park, dan bann parkour de sante, la osi ou kapav pa met ou mask. Kan ou pe fer bann aktivite, par exanp, pe naze, natasion, e bann lot aktivite lor laplaz, pe fer beach volley, sa bann aktivite la ou kapav permet ou pa met ou mask. Bann aktivite notik individiel, la osi ou kapav pa met ou mask, e bann aktivite de pes. Kot la osi ou kapav, ou kone, ou an plin er, ou kapav pa met ou mask. Konsernan osi bann aktivite agrikol, savedir si ou pe travay, ou tousel dan ou travay ki ou pe fer, bann aktivite agrikol, la osi, li pa neseser ki ou met ou mask. E osi, dernieman, se kan ou atab dan enn restoran, kan pe manze, la osi ou pa neseserman, ou pa pou kapav met ou mask pou manze. An seki konsern trwaziem doz vaksin kont COVID. Nou get sitiasion COVID-19 dan Moris aster la. Finn anrezistre 41 nouvo ka pozitif asinptomatik dan Moris sa dernie 24 er la, ek sis pasian inn admet dan lopital ENT. Ziska zordi, 833 878 dimoun inn fini fer de doz vaksin kont COVID-19. Apartir zordi, vandredi 15 oktob, vaksinasion kont COVID-19 pou vinn obligatwar pou tou bann dimoun ki travay dan bann stasion lapolis, kazern, bann ponpie ek dan bann lasal maryaz. Bann travayer dan bann restoran, bar, salon kwafer ek estetik, teat, kazino ek diskotek, zot osi, zot pou bizin fer zot vaksin. Maya Lutchman. Bann nouvel reglemantasion pe rant an viger azordi. Ainsi, vaksinasion kont COVID-19 li pou obligatwar pou gagn akse dan kazern santral ek dan bann pos de polis. Toutfwa, nouvo protokol la, li prevwar bann eksepsion pou sertenn sitiasion dirzans. Bann deteni, bann personn an eta darestasion ek tou seki bizin al dan enn pos de polis sur lordre de lakour pou egzante. Idem pou tou bann dimoun ki ale pou met enn plint oubien ki nesesit lasistans polisier ek tou se aze mwin de 18 an. Sa bann nouvel restriksion la konsern 11 lezot servis ek aktivite. Ainsi, bann ponpie ek bann anplwaye de bann sal de fet pou bizin et vaksine pou kapav al travay. De mem pou bann restoran, bar, salon de kwafir ek estetik, bann sal de spor, spektak, teat ek sinema, entre autres. Vaksinasion pou obligatwar pou lepersonel ek dan sertin ka pou lepiblik. Enn derogasion pou toutfwa akorde a bann dimoun non vaksine lor prezantasion de enn sertifika medikal di Minister de la Sante atestan linkapasite de lapersonn pou fer vaksin kont Covid ou lor prezantasion de enn tes PCR negatif datan de 7 zour. Sepandan, pa pou ena bann exsepsion pou bann dortwar, kazino ek mezon de ze. Reglemantasion la, li konsern akse a enn total de 22 servis ek aktivite e prevwar osi enn lamann ki pa depas 500 000 roupi ek enn penn danprizonnman d'enn maximum de 5 an pou bann kontrevenan. Ek apropo vaksinasion anti-Covid-19, administrasion premie doz vaksin pou fer demin, samdi, ant 9 er ek 3 er tanto pou bann adilt. Deziem doz AstraZeneca pou fer dan Rivière du Rempart ek Plaine Magnien. An seki konsern deziem doz vaksin Sputnik V, vaksinasion pou fer dan Pailles, Côte d'Or, Mapou, Richemont ek Rose-Hill. Pou bann dimoun ki'nn gagn enn deziem doz Sinopharm ant le 17 me ek le 17 zin, zot pou kapav fer zot trwaziem doz demin, ek pou bann dimoun ki gagn zot deziem doz AstraZeneca ant le 10 ek le 30 avril, administrasion trwaziem doz pou fer demin dan sink lopital rezional. Mo ti pe fek dir ou, ena enn nouvo ka Covid-19 dan Rodrig an karantenn. Se trwaziem ka ki finn gagne dan lil. Sa dimoun la, li an izolman dan lotel Les Cocotiers ek pou fer enn lot test avek li demin. Anou ekout komiser de la sante dan Rodrig, Simon Pierre Rossi. Premie vol de rapatriman, nou gagn de ka pozitif. E yer, avek deziem vol de rapatriman, nou gagn enn ka pozitif e enn lot ka, se lor prezonpsion ki li pozitif. Me pou et konfirme, nou pe bizin fer deziem tes PCR demin apre 48 er. Me on est en train de tout vérifier. E demin ki nou pou kone si le ka son pozitif. Me touzour, e ke la Commission de la Santé pa pou resi fer tou, seki pou bizin lapopilasion e pran zot responsabilite, mem seki pe sort Moris pe vini, ki li sir, li kler, ki li pena okenn maladi avek li, me domaz, se pa le ka. Me mo espere ki li enn prosin vol ki pou vini lindi. Mo swete ki nou pa gagn okenn ka avek sa dernie vol de rapatriman ki pou ena lindi la. Me avek louvertir de vol, nou pou bizin pli vizilan e ki nou espere ki lapopilasion pou respekte bann zes baryer. Plis ki 27 000 dimoun inn rant dan Moris depi ouvertir frontier le 1er oktob. 70% ladan se bann touris. Bann sif ki optimis pou nou sekter touristik. Antretan, kanpagn pou promouvwar Moris dan lapres internasional pe kontigne. Kat zournalis depi bann magazinn eropeen renome, zot aktielman dan Moris. Sertin sorti depi Luxury Lifestyle Magazine ek Wanderlust Magazine. Madvi Juggernaut finn al a zot rankont, reportaz. Louvertir frontier le 1er oktob dernie finn donn enn nouvo souf a sekter tourism. Alor ki to ranplisaz dan bann diferan kategori lotel pe ogmante gradielman, MTPA pe kontigne so bann kanpagn pou promouvwar vizibilite Moris. Kat zournalis de bann magazinn eropeen de renom internasional, zot aktielman dan pei. We just want to know how Nou zis bizin kone a ki pwin bann dimoun Rwayom Ini pou sekirize a Moris, e nou le ogmant bann nonb touris ki vinn dan sa pei la. Country and With the world opening up, Avek ouvertir lemond, bann dimoun pa pe kone ki pou atann kan zot pe vwayaze. E mo panse bon nouvel isi, se ki pou ena enn zoli lakey, pou ena boukou bann protokol ki anplas pou asir sekirite zot tou. Safe. So my report, it's going to be a major feature in the magazine. It will be at least 12 or 14 pages. Melanie de Luxury Lifestyle Magazine, li pe kont sirtou demontre ki Moris, li enn lil ki akey bien bann touris. Tourism lie a natir, li interes sirtou Francesca de Pebble Magazine. Direkter MTPA ti parmi bann interviewe. Lobzektif pou resevwar 45 000 touris disi lafin di mwa, li pou enn reisit selon Arvind Bundun. Depi le 1er kan nou'nn ouver, donk a azordi, nou ena anviron 27 000 arive. Se enn sif extrememan ankourazan e nou espere, a lafin di mwa, nou atenn nou target avoir 45 000 touris. Tou sa bann sif pozitif la ek ankourazan antouran repriz bann aktivite dan sekter touristik dan Moris, zot pou pibliye dan sa bann diferan magazinn angle la dan bann semenn ki pe vini. Rapor PRB finn rann piblik yer, Minis Kailesh Jagutpal dir ki li satisfe avek sa rapor la. Selon li, se enn rapor exsepsionel ek so minister inn soumet 149 rekomandasion. Sa rapor la, li osi rekomann kreasion plizier post ek grad dan sekter lasante. Nou ekout Dokter Kailesh Jagutpal, li o mikro Urvashi Bikari-Bunjun. PRB la aplike apartir zanvie 2021, be li exsepsionel, se extraordiner ki'nn reysi fer. Bon, deziem, pou le minister, ou kone, ena 149 rekomandasion ki li pran enn tipe letan pou get sa, me nou akeyir favorableman, ena plizier mezir ki'nn dir, e sirtou ena bann nouvo post, ena bann kreasion de bann, ou kone, pou permet le minister amelior so efikasite. Mo krwar ki se tre bien pou nou. Alor nou, nou akeyir li favorableman. Biensir, nou bizin gete kouma pou met li an exekision dan, ou kone, dan bann semenn, mwa ki pe vini. Nou koz diplomasi aster la. Lisa Johnson, konsiltant depi Lorganizasion Mondial Lasante, inn zwenn Premie Minis Pravind Jugnauth azordi dan so biro dan Port Louis. Bann la inn koz lor enn letid ki finn fer dan Moris lor bann dimoun ki konsom ladrog. Mo fer ou kone ki enn rapor pou soumet a bann lotorite morisienn dan mwa desam sa lane la. Kontrandi Madvi Jagarnath. Sa vizit kourtwazi la de Lisa Johnson, konsiltant opre Lorganizasion Mondial Lasante, ti ena pou obzektif diskit lor enn letid ki finn fer dan Moris sa lane la, lor bann dimoun ki konsom ladrog. The focus is that we want to come up with some strategies to address, Nou pe met laksan lor lefet ki nou oule propoz bann stratezi pou rezoud problem lie avek bann dimoun ki konsom ladrog, kouma diminie bann mefe e kouma konsantre bann resours ek bann zefor pou ed sa bann dimoun la ek asire ki tou Morisien an sekirite ek an bonn sante. Are safe and healthy. Enn rapor kontenan bann retonbe sa letid la, li pou soumet a gouvernman o mwa desam. Azordi minwi, soumision e-filing pou pran fin. 6 er tanto azordi, 202 000 kontribiab inn fini soumet zot form inpo. Apre minwi, pou ena bann penalite 2000 roupi par mwa pou bann dimoun ki pa finn soumet zot form. Bann detay avek Christelle Lebrasse. Se azordi ki pran fin exersis deklarasion inpo. E-filing ti demare ena plis ki enn mwa e li pe fini azordi a minwi. Apre sa dele la, bann seki pa finn soumet zot fis dinpo, zot pou gagn bann penalite. Apre, ena bann sirsarz ki aplike, ne serait-ce que pou late submission, zot pou bizin pey 2000 roupi anplis par mwa, e si ena kik som pou peye, zot pou pey 5 % anplis lor sa som la. Donk, evit tousala. Ok, zot ena ziska minwi. Mintnan, la MRA profit lokazion pou remersie tout set gran popilasion ki'nn fini fer exersis la. Dan bann ka kot tou korek, tou dan lord e ki zot elizib pou enn refund, bann refund osi inn fini koumans fer, ok, zot kont pe kredite. Deklarasion bann tax fer osi an lign e li osi raple a bann self-employed soumet osi zot deklarasion lor sit web MRA dan enn form sinplifie e mem si zot tous mwins ki 325 000 roupi par an, sa lexersis la pou servi sovgard zot bann done. Tou bann detay zot disponib lor sit web MRA, www.mra.mu. Yer ti dernie zour Navratri, bann devo inn fer lapriyer a dees Siddhidatri, konsidere kom enn de bann pli gran manifestasion Durga. Premie Minis ti al dan kat tanp dan lest pei, akot li finn asiste a bann lapriyer. Ek azordi, se Vijaya Dashami, enn levennman ki konklir nef zour lapriyer a Durga ek so bann form. Pou bann Indou, azordi se enn zour akot lebien inn pran laviktwar lor lemal. Vijayadashami mark osi laviktwar dees Durga kont lemal, ki reprezante par Mahishasur. Selon relizion indou, divinite Durga, li sinboliz Shakti, swa lafors. Laswit sa zournal la apre enn paz pib. La MRA rapel lepiblik ki zordi 15 oktob, se dernie zour pou soumet return individual income tax. Al lor sit web MRA, www.mra.mu. Pa tarde, pa tann minwi. Apre, pou ena penalite ki aplike. Deor dan lot pei, dan Larisi, dan Moskou, dezorme bann dimoun pe kapav pey zot tiket metro gras a rekonesans fasial. Se enn laparey ki detekte enn dimoun so figir ek li fer peyman la otomatik. Finn met sa bann laparey spesial la dan 241 stasion metro sa lavil la. Daniel Haiti. Dan Moskou, depi sa vandredi la, ena kamera dan lantre 241 stasion metro ki kapav idantifie enn dimoun ek filme so figir ek debit so kont labank. Bann pasaze nek ena pou met zot linformasion, zot foto ek zot bann linformasion banker dan aplikasion la. Dan metro Moskou, enn de bann pli frekante dan Lerop, peyman par rekonesans fasial permet diminie letan datant parski li trwa fwa pli rapid ki bann metod tradisionel. Finn teste sistem la avek bann volonter ek bann anplwaye metro. Rekonesans fasial pe devlope vit-vit dan Larisi depi koumansman pandemi COVID-19. Moskou finn servi sa teknolozi la atraver plizier mil kamera sirveyans pou kontrol respe konfinnman ek karantenn. Nou get meteo aster la. Pou fer bo tan dan lasware azordi, letan pou mi kouver par laswit avek bann ti lapli pasazer, prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. Boner demin gramatin pou ena inpe lapli, prinsipalman lor bann oter, answit pandan lazourne pou fer bo tan. Lamer pou azite avek bann gro vag depi sekter sid ziska 2 met andeor brizan. Mare ot, 22h46 ek demin 11h37, mare bas, 17h29 ek demin 5h05. Soley pou leve demin 5h38 ek li pou al dormi 18h13. Vwala, se lafin sa zournal la. 7h30, ou pou retrouv Thierry Ramasawmy pou zournal an franse lor MBCN. Madam, misie, mersi pou latansion. Bonn sware e bon wikenn.